Hijyen olayı tamamen krom nikel bir makinamız. 304 makinamız. Yani paslanmazlarımız tamamen 304 ve teknolojisi de tamamen Avrupa standartlarındaki, dünya standartlarında kullanılan ürünleri kullanmaktayız. Gıda ve hijyen sektörüne uygun. Garanti olarak nasıl bir Garanti garantiniz olarak var? yurt içinde 2 yıl ama parça bulundurma olayında 10 yıl ama biz 30 yıl önce sattığımız makinelerimize de bu hizmeti veriyoruz. Maşallah. Evet. Maşallah. Çok iyi. Evet. Bu kağıdımızın bitmesi durumunda öbür taraftaki kağıt otomatik bekliyor. Kendisini otomatik olarak alıyor ve Buradan paketlemeye ürünle devam ediyor.